ziepc nzaangc jaax, dingc mbuo nyei zuiz-nimc zuqc biopv jienv yiem wuov zoux. Da'faam hnoi Ziouv aengx nangh daaih. Ziouv Tin-Hungh ninh hnamv haic mbuo baamh mienh, cingx bun ninh nyei Dorn daaih tei mbuo zuiz. Haaix dauh sienx Yesu ziouc duqv ziangh jienv. Kungx Yesu nduqc dauh haih njoux maanc mienh. Yesu zingh siev maengc weic mbuo nyei zuiz. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziaamv zuqc liouc cuotv. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo zaux nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv njoux duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih caux maanc muotv nyei hungh, yie gengh dorh qiex maaiz ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih daaih nyei qaqv, mbuo zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. Yesu zingh siev maengc weic mbuo nyei zuiz. Yiem ziepc nzaangc jaax Ziouv nziaamv zuqc liouc cuotv. Ziouv nyei nziaamv haih tengx mbuo zaux nzengc zuiz, haih bun mbuo duqv njoux duqv yietc liuz maengc. Yesu nangh daaih caux maanc muotv nyei hungh, yie gengh dorh qiex maaiz ceng meih nyei mbuox. Ziouv Yesu nangh daaih daaih nyei qaqv, mbuo zuov jienv Ziouv daaih zipv mbuo nyei hnoi. Baengh orn oc, baengh orn. Laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo duqv aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv norm leiz-baaix hmz oc. Laengz zingh Tin-Hungh yaac zorqv yieqv bun taux yietc zungv zuangx fin-saeng yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih ndaangc oc. Yaac zorqv yieqv taux ndau wuov Yauh Fuqv fin-saeng, Kaeqv Fuqv fin-saeng caux Zanc Fin fin-saeng oc. Haiz longx hnyouv haic, saeng aac, yiem longx nyei haah? Laengz zingh duqv buangh oc. Gengh haiz longx haic oc. Se benx hnangv jangx zuoqv jienv naaiv norm hnoi oc, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. za'gengh haiz longx hnyouv haic oc. Mv gunv camv dauh maaih camv nyungc gong nyei fu-sux Tin-Hungh oc, jienv gong mv baac laengz zingh Tin-Hungh se doix naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo nzuonx daaih buangh doic oc. Yie mbuo Taiv deic caux Janx-Zei Guoqv, Janx-Laauv bung se mbuo benx lungh hnoi oc. Ih zanc naaiv ndau wuov yaac funv saeng yaac benx lungh hnoi weic zuqc yaac funv saeng yaac nzuonx daaih yiem lomh yienh oc. Hnangv naaic nor longx hnyouv haic. Ndau ih hnoi mbuo haiz korv-fiqv haic mv duqv buangh wuov Guei Liemh Saeng oc. Ninh se yiem Meiv Guoqv ninh mbuo maaih jangx nyei wuic oc, ninh mbuo maaih koi wuic. Hnangv naaic nor mv duqv maaih qangx daaih caux mbuo yiem naaiv mv baac hnamv daaih fin-saeng yaac maaih hnyouv jangx taux mbuo yietc zungv yiem naaiv nyei yaac jangx taux mienh muoz nyei oc. Hnamv daaih ninh yaac fin-saeng yaac jangx taux mbuo yietc zungv. Naaiv se laengz zingh Tin-Hungh weic mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Ih zanc mbuo duqv maaih qangx juangc jienv fu-sux Tin-Hungh, maaih ziex kang gong camv nyei. Liuz nor mbuo yaac hiuv gorngv ih hnoi se benx longc jienv haic nyei hnoi. Se gorngv mbuo hnamv taux Ziouv Yesu cuotv seix njiec naaiv baamh gen yaac nangh daaih, wuov daic mingh aengx nangh daaih 40 hnoi yiem naaiv baamh gen liuz, mv deix 20 hnoi se ei ziangh hoc nor Yesu se faaux tin-dorngh aqv. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo maaih Ging-Sou nyei waac longx haic oc, longx haic yaac bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh nyei jauv mv zeiz gouv. Tin-Hungh nyei jauv se ziangh maengc oc, ziangh maengc nyei jauv. Hnangv naaic nor mbuo mbenc jienv hnyouv oc mienh muoz-doic aac, hitv dangh mbuo manc-manc taux ziangh hoc mbuo lomh nzoih muangx gaax Yesu faaux tin-dorngh liuz zoux haaix nyungc liuz nor, weic haaix diuc Ziouv Yesu faaux tin-dorngh, orn haaix nyungc mbuo nyei hnyouv oc. Hnangv naaic hnamv daaih benx yietc norm hoc-dauh dongh yie ganh yaac hnamv daaih oix caux jienv lomh nzoih hoqc hiuv yaac muangx taux Ging-Sou nyei waac. Norm ziangh hoc nor mbuo oix bun yietc dauh yietc dauh fin-saeng oc duqv gorngv deix taux jiex daaih norm leiz-baaix fin-saeng mbuo mingh zoux gong yiem haaix bung ndau fai maaih deix haaix nyungc oix laengz zingh Tin-Hungh, maaih deix haaix nyungc bun jiu-baang mienh muoz-doic oc yiem naaiv dienx taaih ndau wuov nyei hmuangv doic oc duqv haiz deix lomh nzoih caux jienv daux gaux jangx taux orqc laanh nor tov ndau wuov yaac fuqv fin-saeng jiez gorn ndaangc oc. Fin-saeng aac, gorngv deix fin-saeng ndau wuov nyei. Yiem naaiv zingh kamv se maiv haaix nyungc oc, mv baac yie mbuo duqv maaih qangx mingh mungv naaiv ninh bung duqv mingh mangc jiu-baang yiem wuov Hun Nam Pik fai norm laangz liuz aengx laengz zingh Tin-Hungh. Laengz jeiv nyei oix laengz zingh Tin-Hungh se wuov yie ganh nyei maa, dongh wuov jiex daaih norm leiz-baaix baac ninh kouv deix nyei, heuc tauv qiex yaac gui gorx liuz, wuov nzauh heix ninh benx piom ongx, ninh yaac ndorpc ninh nyei wuov mba'nziu yaac buatc hei njiec camv, ndorpc wuov ninh nyei ความดัน yaac faaux hlang gorx, zoux bun nzauh nyei. Maaih ninh gorngv, mbuox ninh gorngv, Ov, maa, oix zuqc mingh. Ninh gorngv ninh mv mingh aqv. Ninh ndau wuov zuov jienv Yesu daaih dorh ninh mingh mv nzunc hnangv nor. Gorngv mbuox ninh gorngv ndau wuov, mv gaengh taux diuc ziangh hoc wuov, daux gaux tov Tin-Hungh, ei Tin-Hungh za'eix nor, ndau wuov, ninh gorngv hnangv naaic se daux gaux weic ninh nor. Daux gaux liuz, ndau wuov, bueix duqv njormh mi'aqv. Bueix duqv njormh liuz, yie daaih ndorqc ndau wuov ninh nyei wuov nziaamv hlang wuov yaac aiv njiec daaih aengx ndau wuov ndorqc. Buatc ninh jiez sin daaih buatc ninh yiem wuov fietv biouv nyanc, fietv wuov mong biouv. Gorngv laengz zingh Tin-Hungh. Ndau wuov, a'hneiv dongh naaic, taan deix bun ndau wuov mienh muoz gorngv ndau wuov, Tin-Hungh gengh dau daux gaux waac benx aengx henv daaih. Gengh laengz zingh Tin-Hungh oc, mbuo lomh nzoih hnamv daaih jiex daaih norm วัน leiz-baaix hmz mbuo yietc zungv yaac tengx jienv daux gaux. Liuz naaiv Tin-Hungh yaac dau mbuo yietc zungv mienh muoz daux gaux nyei waac. Ih hnoi ndau wuov yaac fuqv fin-saeng yaac duqv gorngv cuotv laengz zingh Ziouv weic Ziouv dau mbuo daux gaux nyei waac. Liuz nor maaih yaac longx faaux deix oc. Liuz nor laengz zingh Tin-Hungh, longx haih fietv biouv nyanc aqv oc. Naaiv nor bun cing longx camv aqv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic ndau wuov taux gorx kaeqv fin-saeng oc. Gorx kaeqv fin-saeng maaih deix hnyouv jiu tong deix mbuo mienh muoz oc. O, laengz zingh oc, jiu fin-saeng bun qangx yaac za'gengh mbuo yietc zungv yiem naaiv dienx taaih nyei mienh muoz jangx taux guei liemh fin-saeng nyei lorqc, ninh duqv daaih haih jangx taux ninh nyei. Ninh naaiv se jiex daaih yietc norm leiz-baaix se laengz Ziouv, laengz zingh Ziouv, duqv mingh taux jiex Zingh Haiv, jiex Zingh Haiv saengv, mingh taux wuov Mae Saaix Nquenc oc, nitv Janx-Maan deic-bung. Ih hnoi se weic zuqc mingh liepc norm ndau wuov Janx ndau wuov ninh mbuo heuc Janx-Sai-Waa nyei Janx nyei dienx taaih gorn orqc, se mingh taux caux ninh mbuo yiem bun biei hnoi, jiex Wen fin-saeng yaac mingh nyei lorqc. Naaiv buatc ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv haic, ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv yaac haih longx hnyouv haic, dongh ninh mbuo haih maaih dienx taaih zunh kuv fienx fai njaaux Ging-Sou nyei jauv haih mingh duqv taux ninh mbuo nyei guoqv, ninh mbuo yiem Janx-Maan orqc. Naaiv ninh mbuo se mv mbienc taux ndau wuov internet nyei jauv, ninh mbuo norm deic-bung naaic. Naaiv internet yaac za'gengh zoqc douz hnangv gorngv mbuo naaiv buov douz njang biauv la'haaix naaic, ninh mbuo deic-bung yaac za'gengh zoqc ndau wuov weic zuqc hungh jaa ba'laqc gunv haic, ndau wuov weic zuqc dangh yietc hnoi naaic maaih douz daaih dangh fai, hnoi baav mv maaih daaih fai, hnoi baav daaih lauh deix fai hnangv nor la'haaix, internet jauv yaac za'gengh, ninh mbuo deic-bung nor ninh mbuo nongc ndau wuov internet jauv nor ninh mbuo nongc taux ndau wuov, mbuo heuc ndau wuov Elon Musk ndau wuov Starlink wuov orqc, ninh mbuo za'gengh maaiz daaih jaaix nyei. Naaiv butv-zoih mienh nor duqv longc hnangv, hnangv bu-tong ndau wuov laangz nyei mienh fai nyei nor, hnoi baav maaih, hnoi baav mv maaih, daaih yaac zoqc gorn nor, ninh mbuo haiz, ninh mbuo mv haih bieqc hnangv mbuo muangx dienx taaih nyei naaiv Facebook fai nyei naaiv YouTube naaiv ninh mbuo mv haih. Naaiv ninh mbuo oix zuqc qiemx zuqc nongc dienx taaih daaih nor, ninh mbuo buatc ninh mbuo za'gengh jorm hnyouv nyei, ninh mbuo gorngv ninh mbuo daaih kouv nyei oc, ninh mbuo hnangv gorngv ninh mbuo geh cie i hnoi daaih taux wuov, daaih taux cingx daaih ciangv, cingx daaih ciangv aengx njiec taux ndiev maengx yie mbuo Janx-Taiv jienv maengx faaux nor, benx Janx-Maan deic-bung, mv baac heuc Da'ki-Lekc nor. Yie naaic aengx bieqc yie mbuo Taiv deic. Ninh mbuo nzuonx maengx aengx daaih longc i buo hnoi nyei dorngx cingx daaih taux ninh mbuo biauv, ninh mbuo laangz. Naaiv za'gengh buatc ninh mbuo kouv nyei, se mv baac laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh mbuo duqv liepc jiex daaih. Hnamv daaih se gorngv Tin-Hungh dorh jienv, naaiv hnamv daaih maaih i buo hlaax fai biei hlaax nor, ninh mbuo duqv cuotv dienx taaih, duqv ninh mbuo qiex cuotv wuov dienx taaih. Za'gengh laengz zingh Tin-Hungh. Se yietc norm leiz-baaix nor, dengv deix gong, dengv jienv mbuo biei hnoi naaiv zoux deix gong. Ninh nor nzuonx daaih haiz mau deix nyei oc, yaac maaih deix mbiungc la'haaix, cuotv cie mingh torngv deix mbiungc la'haaix, diuh mbiungc liemh haiz sin lopc-lopc nyei. Zungv haiz njormh haic lorqc, bueix mv baac bueix jienv njormh deix mv njormh deix nyei. Maaih ziex nyungc kuonx hnyouv, maaih gong camv la'haaix, ziex bung ziex louc nyei baeng jienv haiz njormh mv nangc longx mbu'ziex. Baac se ih muonz naaiv daaih dangh duqv muangx liuz za'fih fin-saeng njaaux liuz naaiv daaih zuqc njormh longx lorqc. Zeiz nyei oc, hnangv laengz zingh Tin-Hungh oc, hnangv naaic. Gengh zeiz nyei ndau wuov mbuo laengz zingh Ziouv oc, yaac buatc gorngv ih zanc mbuo maaih camv fingx dongh Tin-Hungh koi jauv oc, bun dienx taaih duqv ndau wuov tengx jienv oc, liepc deix Sai-Waa Janx oc, zien ndau wuov se yiem Janx-Maan fai mbuo Janx-Taiv heuc พม่า nor oc, Janx-Maan. Hnangv naaic nor mbuo janx jiez gorn buatc ninh mbuo jorm hnyouv haic nyei nor, jiez gorn yaac za'gengh jorm hnyouv haic oc. Hnangv naaic mbuo Iu-Mienh ni oc, hnangv naaic nor mbuo mv dungx ndau wuov namx hnyouv oc, mbuo sienx daaih lauh aqv, jiez gorn daaih lauh nyei nor mbuo oix zuqc aengx gauh jorm, gauh jorm hnyouv jienv mingh weic ceix Tin-Hungh nyei gong oc. Hnangv naaic, laengz zingh Tin-Hungh haic oc. Yie ganh yaac se gengh laengz zingh Tin-Hungh duqv maaih qangx hoqc hiuv ziex nyungc oc, mingh buangh ninh mbuo fingx mienh, buatc ninh mbuo kouv ga'naanh jangx zuqc hnangv hnamv taux mbuo Iu-Mienh wuov zanc 20 hnyangx lungh ndiev jangx zuqc daauh nzunc dongh caux Kaiv Fuqv fin-saeng caux mbuo Liemh Saeng mbuo mingh Janx-Zei Guoqv wuov, mbuo wuov deix 2000 fai 2500 dorngx oc, mbuo Iu-Mienh mv baac gengh kouv, kouv haic nyei. Liuz nor za'gengh hnamv haic Tin-Hungh, jorm haic lorz Tin-Hungh. Liuz nor cingx daaih ih zanc taux maaih mbuo Iu-Mienh muangx dienx taaih camv, yaac maaih mbuo Iu-Mienh sienx Ziouv camv, yaac ih zanc maaih ziex norm jiu-baang. Hnangv naaic nor yaac orn hnyouv mbuo gorngv mv dungx namx hnyouv oc, yaac aengx mv dungx bun ninh aengx zaamv njiec, bun aengx jorm jienv mingh nor hnamv daaih mbuo Iu-Mienh aengx haih hiaangx jienv mingh. Ndau wuov ih zanc mbuo aengx oix muangx deix zanc fin-saeng oc, se aac yiem ndau wuov Đắk Nê, Đắk Nông se jiu-baang hnangv nor, tov jiu tong deix mienh muoz oc. Zorc yie, Yauh Fuqv Saeng Die caux jienv Kaiv Fin-Saeng, Jiem En Fin-Saeng, laengz zingh Fin-Saeng bun qangx se jiex daaih yietc norm leiz-baaix se laengz zingh Ziouv goux jienv biauv zong hmuangv doic bun mbuo jiex mingh jiex daaih se daaih baengh orn nyei. Liuz sieqv dorn dongh ih hnoi gorngv mbuo daux gaux weic wuov cie kuangx zuqc ninh nyei buoz mv baac se longx deix mv baac corc mv gaengh jaiv duqv. Ndie-sai gorngv oix zuqc beu jienv juqv norm leiz-baaix cingx daaih bun jaiv. Liuz mv baac se ih zanc se longx deix mv baac corc mv gaengh haih wuov bouh duqv yienv nyanc hnaangx lorz haaix. Mv baac se zuqc wuov buoz-zaaix, Gorngv buoz mbiaauc se corc longc ganh ndamv hnaangx se duqv nyei. Se gorngv bouh yienv naaic zungv bouh mv gaengh duqv. Mbuo dangh oix fin-saeng die tengx yie daux gaux weic. Jiex daaih se yiem naaiv Naamh Bung maengx dongh camv dorn yaac mv gaengh maaih mbiungc daaih. Jiu-baang doic yaac daaih maaih deix wuom nqaai, goux ndiangx-biouv lo haaix daaih wuom nqaai, maaih deix mv maaih wuom fuqv ndiangx-biouv lo haaix, ziex nyungc. Jiex daaih yietc nyungc se seix zaangc nyei jauv se dongh naaic. Liuz aengx jiex daaih dongh wuov baengc zingh nyei jauv jiex daaih camv daaih, dongh hnoi gorngv wuov wuov deix baengc wuov ninh daaih butv haa butv juangv, maaih deix yaac mv zeiz, maaih deix ninh yaac mv zeiz butv doix wuov nyungc muoz nyei ngaatc nyei baengc mv baac yaac daaih butv juangv, daaih maaih jiu-baang doic butv camv yiem ndie-sai biauv. Tengx jienv daux gaux weic. Mbuo yaac mv haih ngaih saauv ninh mbuo nyei mbuox, mbuo daaih daux gaux tov Ziouv tengx daaih. Maaih deix se yiem ndie-sai biauv, maaih deix se yiem biauv. Daux gaux weic ninh mbuo hnangv. Se nyei jauv se jiex daaih se hnangv nor hnangv lorqc. Laengz zingh Ziouv. Hnangv naaic nor, laengz yaac za'gengh laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnamv daaih ndau wuov mbuo yaac aengx jangx taux mienh muoz oc, mv camv ninh mbuo butv nyei baengc, ndau wuov benx nyei ngaatc fai oc, benx zuqc haaix nyungc, dongh ndau wuov haih yiem duqv biauv deix caux yiem ndie-sai oc. Hnamv daaih Tin-Hungh yaac hiuv nyei. Tov mbuo mv la'kuqv oc, yaac jangx taux ninh mbuo daux gaux weic. Ndau wuov laengz zingh Tin-Hungh oc. Hnangv naaic nor, mbuo nyei ziangh hoc jiu tong ih zanc se mbuo jiez gorn hnamv taux daux gaux nyei jauv oc. Nor mbuo ndaangc mbuo oix ndau wuov muangx zunh doz nyei waac nor, mbuo oix longc diqv dien ziangh hoc daux gaux oc. Mbuo tov wuov Yauh Fuqv fin-saeng jiez gorn daux gaux koi ih hnoi naaiv aengx maaih deix daux gaux weic deix wuov Zanc fin-saeng nyei sieqv dorn nyei buoz yaac gengh longx nzengc. Naaiv tov Tin-Hungh tengx jienv oc. Hnamv daaih bungx gengh duqv hnaangx naaiv gengh kouv nyei lorqc. Wuov ninh mv nangc forng mbienc oc, zoux hnyouv yaac mv aqc nyei. Tov Tin-Hungh tengx ninh oc, nyaam ninh aengx haih wuov longx siepv oc. Aengx caux butv baengc nyei mienh oc, mbuo tov Tin-Hungh tengx. Mbuo mv haih gorngv duqv dauh dauh nyei mbuox, mv baac sienx gorngv Tin-Hungh hiuv nyei oc. Nor mbuo bangc sienx fim, juangc sienx fim daux gaux. Aengx jangx taux aengx maaih haaix nyungc nyei fai oc, fin-saeng mbuo setv liuz naaiv i norm hoc dauh. Ndau wuov, tov dangh daux gaux weic maaih dauh heuc ndau wuov Jouh Yienc oc, Jouh Yienc yiem ndau wuov บ้านห้วยก๊อก nor fai? Yiem wuov naaiv บ้านห้วยก๊อก laangz. Nor a'hnoi niouv jienv cie nzuonx, njoux jiex zingh haiv nzuonx zingh maaiz nor, ndamc jauv ninh mbuo heuc daaih. Ninh gaav heuc daux gaux weic deix ninh nyei sieqv heuc Muangx Yienc, Meix Yienc fai Muangx Yienc fai. Liuz nor maaih deix ndau wuov heuc nzauh baengc. Naaiv mingh lorz ndie-sai, ndie-sai gorngv naaiv se meih benx zuqc heuc nzauh baengc. Naaiv yie naaic gaax ninh maaih hnyouv heuc nzauh, maaih hnyouv nzauh bun meih zoux bun nzauh heuc nzauh baengc nor. Ninh gorngv taux hmuangv doic nyei jauv oc, hmuangv doic nyei jauv nor zoux hnamv camv. Naaiv ninh maaih deix heuc nzauh baengc naaiv, ninh mbuo heuc daux gaux weic nor, ndau wuov heuc Muangx Yienc lorqc, ndau wuov Jouh Yienc nyei sieqv hlo, sieqv hlo. Ih hnoi fin-saeng, ndau wuov fin-saeng, tov fin-saeng tengx doqc gaax mv daaih hnangv daaih buatc ninh fiev daaih benx ganh zei nzaangc hnangv daaih nziex heuc mbuo daux gaux fai. Ninh fiev daaih i nzunc aqv, ninh fiev daaih camv nyei, fin-saeng tengx doqc mangc gaax oc, ganh zei nzaangc. Yangh Jouh Yienc, ninh gorngv taux laengz zingh Ziouv, laengz zingh Ziouv duqv buangh fin-saeng mbuo ziex dauh. Ninh gorngv wuov tov yietc zungv fin-saeng daux gaux bun yie biauv nyuoz, yie seix zaangc nyei jauv dongh wuov ninh nyei maa, ninh nyei maa ndortv, ninh nyei maa ndortv, ninh nyei maa ndortv, cingx daaih maa nzuonx seix lorqc, daux gaux weic orn hnyouv ninh mbuo biauv nyuoz. Dauh heuc Wangc, Wangc hnyouv nor, Wangc Dorn Jouh fai? Wangc Dorn aqv. Fin-saeng ninh mbuo heuc hnyouv, Dorn Jouh lorqc, Dorn Jouh, yangh Dorn Jouh. Dorn Jouh maa ndortv. Mv deix naaiv ninh aengx gorngv hiuv ga'naaiv fai? Laanh ninh daaih dongh wuov deix nyei. Ok, yangh Dorn Jouh oc, daux gaux, daux gaux weic oc. Wangc Dorn Jouh. Wangc Dorn Jouh. Ok. Se wuov aengx maaih, cuotv liuz naaic maaih nyei fai? Dongh fiev daaih. Liuz fiev daaih nyei mv baac mv zeiz daux gaux jiu tong hnangv. Mbuo maanc doqc ninh mbuo nyei waac nqa'haav. Hnangv naaiv nor, yiem naaiv nor mbuo daux gaux dongh maaih naaiv ndaangc liuz naaiv se gorngv mienh muoz muangx jienv dienx taaih nyei ziangh hoc maaih haaix nyungc haiz oix bun daux gaux nor gunv aengx fiev yaac duqv nyei oc. Aengx fiev duqv nyei nor mbuo hitv dangh ziangx nqa'haav laai wuov nor mbuo aengx manc-manc mangc gaax maaih haaix norm hoc dauh aengx daux gaux nor mbuo aengx a'hneiv tengx daux gaux orqc. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv orqc, mv gunv mbuo yiem naaiv biei dauh fin-saeng aengx caux jienv muangx dienx taaih nyei yiem naaiv norm ziangh hoc mbuo lomh nzoih jorm hnyouv nyei nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing lomh nzoih daux gaux orqc. Tov yaac fin-saeng daux gaux. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun yie mbuo maaih ziangh gorngv doic naaiv dienx taaih, bun yie mbuo nyei waac, Ziouv leiz, mbuo aengx yiem naaiv maaih ziangh daux gaux weic laanh, Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv, Ziouv Tin-Hungh nyei en, Ziouv Tin-Hungh nyei korv-lienh njiec taux Ziouv nyei naamh nyouz. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo da'yietv yie mbuo tov daux gaux weic Caan Pin fin-saeng nziex daaih wuov ninh mbuox kuaix zuqc doic yiem niouv cie ziex ndortc nyei jauv buoqc mun daaih, taux ih zanc ninh nyei mbuox mv gaengh haih longx. Tov Ziouv Tin-Hungh nyei domh qaqv domh lingc dorh ninh, daux ninh mbungv, bun ninh buoz longx daaih haih zoux duqv gong, haih lorz nyanc lorz hopv duqv. Zaangc Diex Ziouv aac, yie mbuo kaux Ziouv Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei qaqv tengx oc. Tov Ziouv orn hnyouv ninh fih hnangv nyei. Yie mbuo yaac aengx daux gaux weic nduov wuov dauh Muangx Yienh, ninh buangh zuqc maaih hnyouv huaang hnyouv nzauh nyei baengc, oix ninh weic hmuangv doic nyei jauv zoux bun ninh maiv baengh orn. Hnangv naaic tov Ziouv Tin-Hungh tengx dauh muoz oc, bun ninh nduov duqv Tin-Hungh nyei domh qaqv orn ninh hnyouv, yaac duqv Singx Lingh orn ninh hnyouv, yaac duqv Tin-Hungh domh qaqv zorc ninh nyei nqorngv-famv hnamv camv nyei jauv, bun ninh longx doix diuc daaih, bun ninh nduov bueix duqv njormh, yaac bun ninh nduov duqv Tin-Hungh yiem fatv ninh, Tin-Hungh zorc ninh liuc leiz ninh nyungc-nyungc guon hnyouv nyei sic. Zaangc Diex Ziouv aac, yie tov daux gaux weic naaiv Muangx Yienh oc. Tov Tin-Hungh tengx ninh zoux mbuoqc horngh nyei sic, bun ninh maaih lamh kaux, maaih lamh hnamv yiem Ziouv Tin-Hungh oc. Ziouv aac, yie mbuo yaac daux gaux weic naaiv dorn Ziouv ninh nyei maa leih seix mingh caux Ziouv yiem. Tov Ziouv Tin-Hungh tengx orn hnyouv ninh, bun hmuangv doic wuov mv nangc nzauh, bun ninh maaih lamh hnamv, bun ninh hiuv gorngv naaiv benx wuov pou-tong nyei, dongh wuov mbuo baamh mienh oix zuqc leih seix mingh caux Ziouv yiem wuonv nyei dorngx, kuh yiem nyei dorngx. Mv lauh yie mbuo aengx duqv buangh. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo hmuangv doic gauh kaux wuonv Tin-Hungh, gauh gan longx Tin-Hungh, yaac gauh nduov wuov mbenc ninh mbuo ganh nyei maengc henv jienv faaux. Zaangc Diex Ziouv aac, tov Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih sienx fim oc. Ziouv, yie mbuo hnangv daux gaux ziouc Ziouv Tin-Hungh yaac ziouc goux jienv ninh mbuo, duqv Ziouv nyei hingh lingc zanc-zanc bun ninh mbuo, nduov wuov hingh jiex yietc zungv hieh guaih mienv haaix, maiv hingh daaih kingx borqc ninh mbuo oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv hnangv naaiv daux gaux juix mv deix mienh muoz bun Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo aengx oix daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv ih muonz yie mbuo oix muangx Caan Pin fin-saeng dorh Tin-Hungh nyei waac daaih tengx njaaux yie mbuo, orn hnyouv yie mbuo, zorc yie mbuo, bun yie mbuo hiuv Tin-Hungh nyei za'eix, bun yie mbuo haih duqv Tin-Hungh nyei doz daaih longc yie mbuo nyei maengc. Yie mbuo dorh ziex Ziouv daux gaux dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Zorqv faaux fai fin-saeng aac? Zorqv faaux duqv fin-saeng aac. A'hneiv nyei zorqv njiec aac, Yauh Fuqv fin-saeng die caux Kaeqv fin-saeng, Jiem En fin-saeng, laengz zingh Ziouv bun yie ih muonz aengx maaih lengc jeiv longx nyei qangx aengx duqv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih caux jienv fin-saeng mbuo, caux jienv yietc zungv dongh wuov jiu-baang doic mienh muoz dongh jorm hnyouv yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih daaih juangc jienv hoqc Ging-Sou. Yaac laengz zingh mienh muoz mbuo maaih deix fiev fienx gorngv waac orn hnyouv ziex nyungc nyei daaih yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih naaiv za'gengh orn duqv hnyouv camv haic. Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv bun Jiex daaih ih ndaangc dongh mbuo yietc norm leiz-baaix jiex norm leiz-baaix borqv jienv daaih, se borqv jienv mbuo nyei Ging-Sou nyei hnangv ndiev-wuonv nyei gorn-ndoqv hoqc jienv daaih. Se ih muonz se mbuo tiuv, yie tiuv diqv dien hoc-dauh daaih wuov juangc jienv oix hoqc taux Ziouv faaux lungh nyei jauv-louc. Ih zanc yie yaac sienx gorngv naaic gorngv taux Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix daaih weic siouc kouv weic mbuo lungh ndiev maanc mienh. Ziouv zuqc daic ding ziepc nzaangc jaax biopv jienv 3 hnoi Ziouv nangh daaih. Yiem naaiv baamh gen 40 hnoi 40 muonz liuz Ziouv faaux lungh nyei ziangh hoc, yie yaac sienx gorngv dongh naaiv yiem naaiv Janx-Zei Guoqv yaac fih hnangv nyei, maaih norm baav jiu-baang naaic ninh mbuo yaac zoux leiz-baaix weic jangx taux Ziouv faaux lungh nyei eix leiz. Maaih norm baav jiu-baang yaac maiv zoux leiz-baaix yaac maaih nyei. Mv baac se gorngv hnangv yiem ganh fingx mienh se buatc yietc fingx hnangv Janx-Zei naaic ninh mbuo gengh maaih deix zoux duqv hlo nyei. Naaiv yietc hnyangx naaic maaih deix Ziouv Yesu cuotv seix zipv, ninh mbuo yaac mbenc daaih zunh kuv fienx hlo nyei. Maaih deix yaac duqv mienh sienx Ziouv camv nyei yiem Yesu cuotv seix zipv. Ninh maaih deix Ziouv paan nangh zipv ninh mbuo yaac mbenc daaih zunh kuv fienx, yaac mbenc daaih hlo nyei. Maaih deix zunh kuv fienx yaac duqv mienh sienx Ziouv camv nyei. Maaih deix yaac yiem Ziouv faaux lungh fai Singx Lingh njiec ninh mbuo yaac mbenc zunh kuv fienx. Maaih deix yaac daaih orn duqv mienh camv yaac tengx duqv mienh goiv hnyouv camv nyei. Hnangv lengc jeiv se zanc yiem norm baav deic-bung fai hnangv yiem Taiv Guoqv fai Meiv Guoqv fai Laauh Guoqv mbuo deix naaic mbuo yaac zoux leiz-baaix daaih weic jangx taux Ziouv faaux lungh nyei fai. Weic hiuv duqv gorngv naaiv se mbuo mv zeiz kungx gorngv yietc hnyangx naaic mbuo maaih, yietc nzunc dongh maaih mv deix ziex norm zipv daaih weic jangx taux Ziouv cuotv seix, jangx taux Ziouv siouc kouv daic mingh aengx nangh daaih, fai jangx maaih nduqc nzunc jangx taux Ziouv faaux lungh fai Singx Lingh njiec, mbuo yaac mv zeiz kungx dongh ndongc naaic gaux aqv. Meih gunv mbuo yietc zungv dongh mbuo, dongh Ziouv zuoqc mbuo nzuonx daaih, mbuo duqv benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo gengh ndorm sin nziouv hmuangx, mbuo haaix zanc mbuo yaac jangx jienv yiem, maiv la'kuqv, haaix zanc yaac saauv jienv taux dongh wuov mv deix jauv-louc yiem mbuo nyei maengc, saauv jienv dongh Tin-Hungh nyei en weic yiem mbuo nyei maengc. Hnangv naaic se ih muonz mbuo oix juangc jienv nor hoqc nyei Ging-Sou, ih muonz nyei hoc-dauh se gorngv taux sienx wuonv Ziouv faaux lungh. Liuz nor hoc-dauh yaac yiem naaiv Naamh Bung Maengx dongh wuov, dongh hnyouv gorn ninh mbuo cuotv daaih liuz yaac juangc jienv nor longc norm hoc-dauh. Liuz ih muonz yie yaac oix daaih caux jienv mbuo mienh muoz juangc jienv hoqc. Liuz ih muonz nyei Ging-Sou yaac maaih buo yiemc Ging-Sou yiem naaiv. Yiem Hipv^lu 4 zaang, yiem 14 yiemc mingh taux 16 yiemc Ging-Sou. Liuz yie bungx faaux naaiv zeiv-linh yaac bungx zoqc nyei, bungx mv camv. Liuz maaih buo yiemc Ging-Sou yaac ih muonz yaac maaih buo ginc nyei waac yiem naaiv. Liuz oix caux mbuo mienh muoz juangc jienv hoqc, mangc gaax ih muonz Ziouv nyei waac njaaux mbuo duqv haaix nyungc, liuz mbuo yaac hoqc duqv haaix nyungc. Mangc gaax gorngv taux hoc-dauh gorngv taux sienx wuonv Ziouv faaux lungh, ninh nyei eix leiz mouz deic se hnangv haaix nor. Ih zanc mbuo yietc zungv dongh mbuo jiu-baang doic mbuo mienh muoz, mbuo duqv hnamv taux, mbuo duqv hnamv taux deix dongh Ziouv Yesu daic mingh, biopv jienv 3 hnoi Ziouv aengx nangh daaih. Liuz weic haaix diuc Ziouv aengx yiem naaiv baamh gen 40 hnoi 40 muonz? Liuz mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang doic, mbuo mienh muoz doic, mbuo corc dorh mv norm waac naaic daaih naaic taux mbuo ganh nyei fai? Mbuo corc dorh daaih corngh jiex nyei fai, hnamv jiex nyei fai? Mv baac yie ganh yaac wuov zanc dongh hnangv nyungc zeiv daaih sienx Ziouv daaih mv gaengh lauh nyei ziangh hoc, yie yaac dongh mv joux waac naaiv, dongh mv kang naaiv gorngv taux Ziouv daic mingh aengx nangh daaih yiem baamh gen 40 hnoi. Yie ganh yaac maaih waac naaic yie camv nyei. Weic haaix diuc Ziouv nangh daaih, Ziouv maiv yietc zaqc nyei faaux tin-dorngh fai yietc zaqc nyei faaux lungh? Weic haaix diuc Ziouv aengx yiem baamh gen 40 hnoi 40 muonz? Hnangv naaic yie sienx gorngv mbuo weic zuqc mbuo maaih Ging-Sou zoux zorng-zengx, yaac maaih Ging-Sou zoux gorn-ndoqv dengv njaaux mbuo, nuqv mbuox mbuo. Ih zanc mbuo hnamv taux, mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu nyei 12 dauh sai-gorx gan jienv Ziouv Yesu jiex mingh jiex daaih zoux gong. Liuz Ziouv Yesu yaac zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic biux mengh taux ninh se yiem haaix daaih, ninh se dongh haaix dauh nyei dorn. Weic zuqc Ziouv zoux ziex nyungc mbuoqc horngh nyei sic biux mengh taux ninh se yiem Tin-Hungh daaih, ninh se dongh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. yiem tin-dorngh njiec, njiec naaiv baamh gen cuotv seix weic mbuo lungh ndiev maanc mienh. Mbuo buatc taux sai-gorx gan jienv jiex mingh jiex daaih 3 hnyangx 3 hnyangx lengh nyei ziangh hoc, mv baac mbuo buatc taux gorngv mbuo buatc maaih, corc maaih deix corc maiv bungx hnyouv, maaih deix corc mv bungx laangc. Naaiv gorngv naaic Ziouv Yesu se yiem haaix daaih, Ziouv Yesu se dongh haaix dauh nyei Dorn, maaih deix corc mv bungx laangc. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv dongh naaiv dongh norm waac naaic se naaic taux mbuo ganh aqv. Hnangv naaic dongh norm waac naaic se mbuo hnamv taux gorngv Ziouv Yesu nangh daaih ninh aengx jaa njaaux fai aengx jaa linc weic bun sai-gorx mbuo. Liuz ninh buangv 40 hnoi 40 muonz nyei ziangh hoc Ziouv faaux lungh fai Ziouv nzuonx tin-dorngh, Ziouv hnyouv nqaai mi'aqv. Naaiv mbuo buatc taux yiem, se gorngv mbuo oix mengh baeqc, mbuo oix bieqc hnyouv liuz, mbuo oix zuqc mbuo doqc yiem Gong-Zoh Sou, yiem da'yietv zaang, da'yietv yiemc mingh taux 11 yiemc, mbuo buatc gorngv taux naaic, gorngv taux Ziouv Yesu nangh daaih nyei jauv-louc biux mengh dongh taux naaiv. Hnangv naaic ih muonz yie oix caux mbuo juangc jienv hoqc jiex deix yiem Hipv^lu Ging-Sou da'feix zaang 14 yiemc mingh taux 16 yiemc Ging-Sou, mv deix buo yiemc Ging-Sou yie yaac mv doqc aqv. Aav dangh mbuo doqc yietc yiemc maaih yietc ginc, liuz mbuo doqc liuz mbuo juangc jienv hnamv taux oc. Liuz da'yietv ginc se gorngv taux, oix caux bun mbuo mangc taux gorngv, da'yietv ginc se gorngv taux sienx wuonv se weic mbuo maaih dauh domh sai mienh. Mbuo maaih dauh domh sai mienh yiem naaiv 14 naaiv yiemc. Ninh gorngv, hnangv naaic oix zuqc sienx wuonv mbuo nyiemc nyei doz, weic zuqc mbuo maaih dauh zoux hlo nyei domh sai mienh bieqc taux Tin-Hungh nyei nza'hmien, dongh Tin-Hungh nyei Dorn, Yesu. Mbuo buatc taux dongh yiem mv yiemc Ging-Sou nuqv mbuox mbuo mengh mengh. Hnangv naaic weic diuh mbuo oix zuqc gorngv taux da'yietv ginc gorngv taux sienx wuonv se weic mbuo maaih dauh domh sai mienh. Hnangv naaic mbuo aengx daaux nqaang daaih mbuo hnamv deix taux, mbuo buatc taux dongh Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Naaiv mbuo buatc taux yietc doic jiex yietc doic ninh mbuo zungv qiemx zuqc sai mienh. Se gorngv daaux nqaang daaih mbuo aengx nitv, gauh nitv fatv deix jiex mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh, mbuo buatc gorngv taux aqv, Aalon se benx yietc dauh domh sai mienh. Hnangv naaic mbuo buatc taux sai mienh fai domh sai mienh fai domh sai mienh, liuz weic dorh Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh. Liuz mbuo buatc taux gorngv weic yietc hnangv div Tin-Hungh nyei baeqc fingx, yietc hnyangx fai bieqc nzunc dongh wuov Tin-Hungh nyei singx dinc fai gauh cing-nzengc jiex nyei singx dinc, daaih weic oix zuqc mingh fiqv zuiz fai ziec zuiz weic div baeqc fingx. Hnangv naaic mbuo hnamv taux gorngv norm dorngx mbuo mv haih gorngv duqv nzengc. Mbuo hnamv taux gorngv yiem dongh wuov Tin-Hungh nyei baeqc fingx I^saa^laa^en Mienh, mbuo buatc taux gorngv domh sai mienh, mbuo buatc mv deix naaiv yietc zungv ndau mbuo buatc dauh dauh naaiv benx, ninh mbuo gorngv benx gorngv heuc cing-nzengc nyei sai mienh, fai dongh wuov cing-nzengc nyei sai mienh se daaih yietc hnyangx haih bieqc duqv nzunc dongh wuov Tin-Hungh nyei singx dinc. Mv baac ninh mbuo corc maaih zoux dorngc nyei, corc maaih baamz zuiz nyei, corc maaih ziqc zuiz Tin-Hungh camv nyei. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv dongh norm dorngx naaiv mv haih maaih ganh dauh haih div duqv baeqc fingx, weic taux gorngv seix zaangc caux dongh wuov lingh wuonh duqv mingh caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv mbuo ih hnoi mbuo da'yietv mbuo laengz zingh Tin-Hungh, weic Tin-Hungh nyei en za'gengh hlo haic bun mbuo nyei, bun Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix, weic yie yaac weic mbuo mienh muoz, weic mbuo lungh ndiev maanc mienh daaih div yietc zungv dongh wuov ziec nyei ga'naaiv fai div nyei sai mienh. Liuz dorh mbuo maaih dauh gorngv taux Ziouv Yesu se benx domh sai mienh, benx mbuo nyei domh sai mienh, dongh wuov zoux hlo jiex nyei domh sai mienh. Liuz yiem Tin-Hungh daaih yaac dorh mbuo haih duqv mingh nitv fatv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo ih hnoi mbuo Mbuo mv hnamv taux gorngv se gorngv mv maaih Ziouv Yesu Giduc njiec daaih, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic yie, weic mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz fai weic mbuo yietc zungv mbuo lungh ndiev mienh nor, mbuo mv maaih haaix dauh haih duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv, yaac mv maaih haaix dauh daaih haih biaux duqv ndutv dongh gorngv taux gorngv dongh wuov hoz nqaang, dongh wuov mv zuqc Tin-Hungh dingc zuiz siemv zuiz, weic zuqc kungx mbuo kungx Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc daaih yiem, daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax weic zuoqc dorh mbuo duqv nzuonx daaih, duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv. Se dongh naaiv. Hnangv naaic bun mbuo aengx buatc gau, aengx buatc Ging-Sou aengx gorngv gauh mengh mbuox mbuo yiem wuov Hipv^lu, yiem wuov Hipv^lu 8 zaang, yiem 1 yiemc Ging-Sou gorngv, mbuo maaih dauh, mbuo maaih naaiv nyungc domh sai mienh zueiz jienv tin-dorngh, gauh hlo jiex wuov dauh nyei mbiaauc maengx bung. Yiem Hipv^lu 8 zaang 1 yiemc Ging-Sou aqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih dauh dongh wuov domh sai mienh zueiz jienv, zueiz jienv tin-dorngh dongh gauh hlo jiex wuov dauh se Tin-Hungh. Zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung se dongh naaiv. Liuz jiex daaih mbuo aengx mangc duqv yietc kang Ging-Sou ninh aengx gorngv aengx gauh mengh jiex mbuo, bun mbuo aengx buatc mbuo aengx gauh a'hneiv jiex. Se yiem Hipv^lu 10 zaang yiem 21 yiemc. Ninh gorngv, mbuo aengx gorngv gauh mengh mbuox mbuo, ninh gorngv, mbuo maaih dauh domh sai mienh gunv Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv naaiv ih hnoi mbuo za'gengh haiz orn-lorqc haic, haiz njien-youh haic, liuz mbuo haiz maaih lamh kaux haic. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux gorngv ih hnoi mbuo weic mbuo mouz dauh baamh mienh mbuo zuqc ndortv njiec yiem zuiz, zuqc zuiz gunv jienv mbuo, lengc jeiv taux mbuo Iu-Mienh. Yietc doic jiex yietc doic, yietc gitv lungh ndiev jiex yietc gitv lungh ndiev daaih taux ih jaax hnoi mbuo nyei seix zeiv. Naaiv mbuo zuqc zoux Saadaan nyei nouh, zoux mienv nyei nouh, zoux zuiz nyei nouh. Ih hnoi Ziouv dorh mbuo duqv nzuonx daaih ih hnoi, mbuo buatc taux gorngv Ziouv Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh, gunv goux Tin-Hungh nyei biauv zong mienh. Naaiv gorngv taux gorngv mbuo gengh orn-lorqc haic, maiv lamh kaux haic, se dongh naaiv aqv. Aengx mingh taux, mbuo aengx borqv jienv mingh taux yiem 15 wuov yiemc, ninh yaac yiem da'nyeic ginc ninh gorngv taux sienx wuonv mbuo maaih dauh domh sai mienh hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx. Yiem 15 yiemc, yiem naaiv yiemc Ging-Sou gorngv, hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx. Liuz mbuo mangc naaiv gorngv, mbuo nyei domh sai mienh maiv zeiz maiv hiuv mbuo mau nyei dorngx, weic zuqc ninh ganh zuqc nyungc-nyungc seix jiex hnangv mbuo zuqc seix nor, mv baac ninh maiv baamz zuiz. Mbuo daaux nqaang daaih mbuo hnamv mangc gaax dongh setv mueiz dongh joux waac. Hnangv naaic mbuo maaih dauh domh sai mienh, mbuo maaih dauh domh sai mienh maiv zeiz ninh maiv hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux, mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz caux yie, mbuo mau nyei dorngx naaic nyungc baav naaic maaih deix mbuo corc haih hiuv duqv nyungc baav nyei, mv zeiz mbuo mv za'gengh, mbuo mv haih, mbuo hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Ih hnoi naaic mbuo haiz henv nyei, mv baac mbuo mv hiuv duqv njang hnoi naaic mbuo corc henv nyei fai. Hnangv naaic, mbuo mv hiuv duqv ih zanc dongh mbuo ziangh mbuo nyei maengc dongh ih zanc mbuo hiuv duqv dongh norm ziangh hoc, naaic mbuo mv hiuv duqv ih muonz nyei sic, fai ih muonz nyei sic mbuo mv hiuv duqv njang hnoi nyei sic. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo nyei domh sai mienh, mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc ninh hiuv duqv nzengc mbuo jiex daaih nyei sic, dongh mbuo mingh mv gaengh taux nyei sic, wuov ndaangc maengx nyei jauv Ziouv hiuv nzengc mbuo mi'aqv. Hnangv naaic mbuo baamh mienh mbuo mau nyei dorngx se mbuo hnamv taux gorngv mbuo yietc dauh naaic yietc nyungc mau maiv fih hnangv. Yiem seix zaangc naaic mbuo yietc dauh yietc nyungc mau, mau njiec nyei jauv se maaih deix laaic seix zaangc nyei jauv, maaih deix mbuo gorngv mbuo mau njiec yiem haaix? Mbuo mau njiec sienx fim, mbuo ndortv njiec sienx fim, mbuo mau njiec yiem zinh zoih fai? Mbuo mau njiec weic mengh dauh mengh hoc fai? Mbuo mau njiec dongh weic buangh liouh nyei jauv fai? Mbuo mau njiec dongh wuov maaih deix ceng-hlo zoux mau nyei jauv fai? Dongh mv deix jauv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix dongh mv deix nyei jauv mau. Liuz maaih deix weic yiem seix zaangc maaih deix ziex nyungc jauv weic mbuo hmuangv doic fai? maaih deix weic jiu-baang doic fai, maaih deix buangh zuqc sic nyauv fai, weic baengc nyei jauv ziex nyungc mau, mbuo mau ndortv njiec fai. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo maaih deix mbuo se gorngv mbuo corc aengx hiuv nyei lorqc se corc haih maaih dorngx bun jaiv nyei. Mbuo maaih dorngx mbuo haih daux gaux, haih tov Ziouv tengx mbuo. Se gorngv mbuo maaih deix corc mv hiuv lorqc, mau nyei dorngx mv baac corc mv hiuv lorqc, mbuo hiuv duqv gorngv aqc duqv bun jaiv mi'aqv. Mv baac Ziouv hiuv duqv nzengc. Maaih deix mbuo baamh mienh weic mv deix jauv mbuo baamz zuiz dorngc Ziouv. Mv baac Ziouv ninh buangh, ninh njiec naaiv baamh gen daaih ninh cuotv seix, ninh buangh nyei, ninh zuqc seix nyei. Gorngv taux gorngv beiv taux mbuo baamh mienh mbuo buangh nyei, mbuo maiv lamh beiv. Mbuo mv haih maaih lamh beiv taux Ziouv buangh nyei. Dongh mbuo zuqc seix nyei mv baac mbuo mv haih maaih lamh beiv taux dongh wuov buangh zuqc Ziouv zuqc seix nyei. Mv baac Ziouv ninh maiv baamz zuiz. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv, mbuo buatc gengh feix fuc haic, mbuo buatc taux gorngv Ziouv maiv baamz zuiz. Hnangv naaic bun mbuo, aengx bun mbuo mangc, aengx mangc mingh, aengx mangc mingh taux yietc kang, hnangv yiem da'yietv Bide, yiem da'nyeic zaang, yiem 22 yiemc mbuo buatc taux Bide gorngv, ninh gorngv, Giduc maiv baamz jiex zuiz, yaac maiv maaih haaix dauh haiz ninh gorngv-baeqc jiex. Hnangv naaic mbuo buatc taux yiem mv kang Ging-Sou naaiv, Giduc ninh njiec naaiv baamh gen, ninh za'gengh benx yietc dauh dunh yunh nyei Ziouv, benx baengh fim nyei Ziouv, benx ziepc zuoqv nyei Ziouv. Maiv gunv ninh buangh zuqc sai-yaiv, mienh mangc piex, tuix wuom nzueih, mv baac Ziouv maiv daaux nqaang jauv win. Liuz mv baac Ziouv ninh maiv baamz zuiz, yaac mv haiz haaix dauh gorngv jiex gorngv Ziouv njiec naaiv baamh gen daaih Ziouv gorngv-baeqc jiex. Mbuo buatc taux gorngv mbuo nyei domh sai mienh za'gengh baengh fim nyei, baengh fim nyei domh sai mienh, ziepc zuoqv nyei domh sai mienh, cing-nzengc nyei domh sai mienh, mbuo gengh kaux duqv zuqc nyei domh sai mienh. Mbuo gengh haih bungx laangc nyei weic sienx wuonv mbuo nyei domh sai mienh se Ziouv Yesu Giduc ganh. Yiem da'yietv Yo^han da'faam zaang da'hmz yiemc ninh yaac fih hnangv nyei gorngv taux, ninh gorngv taux meih mbuo hiuv duqv Giduc daaih weic teix mbuo nyei zuiz. Ninh ganh yaac maiv maaih zuiz. Dongh mv norm kang mbuo buatc taux mv kang Ging-Sou yiem da'yietv Yo^han da'faam zaang da'hmz yiemc. Mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv daaih naaiv baamh gen se daaih teix mbuo nyei zuiz, teix mbuo maanc mienh nyei zuiz. Mv baac ninh ganh ninh mv maaih zuiz. Ninh se cing-nzengc nyei Ziouv, ziepc zuoqv nyei Ziouv, ninh mv baamz zuiz, ninh mv maaih zuiz. Ninh dongh norm dorngx naaiv mbuo gengh yietc nyungc. Ninh borqv jienv mingh mangc taux da'faam dongh yiem 16 wuov yiemc, gorngv taux sienx wuonv, sienx wuonv maaih dauh domh sai mienh dorh mbuo mingh taux ceix en nyei weic. Dongh mv kang Ging-Sou naaiv, ninh gorngv taux weic naaiv mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic. Yiem naaic mbuo qiemx zuqc nyei ziangh hoc ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh yaac ceix en bun mbuo. Norm dorngx naaiv dongh mbuo a'hneiv jiex. Se gorngv mbuo mouz dauh mbuo baamh mienh mbuo laaix zuiz zoux bun mbuo leih go Tin-Hungh. Se gorngv mv maaih Ziouv Yesu Giduc guangc jienv tin-dorngh njang-laangc nyei guoqv njiec naaiv baamh gen daaih cuotv seix, weic dorh zuoqc mbuo baamh mienh nzuonx daaih bun mbuo duqv caux Tin-Hungh horpc hnyouv nor, gorngv taux mbuo mouz dauh baamh mienh gorngv taux mbuo oix mingh taux ceix en nyei weic za'gengh aqc duqv mingh, aqc duqv mingh taux ceix en nyei weic. Mbuo buatc taux gorngv norm dorngx naaiv. Hnangv naaic mbuo buatc taux mv kang Ging-Sou naaic ninh gorngv taux mbuo mengh mengh nyei bun mbuo liuz, ninh gorngv oix zuqc bungx laangc, bungx laangc nyei. Ninh gorngv oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic. Hnangv naaic bun mbuo hnamv taux norm dorngx naaiv, bun mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang doic, bun mbuo hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc. Mbuo yaac hnamv taux dongh mbuo jiu-baang doic, mbuo laangz zong jiu-baang doic, mbuo mangc njiec mbuo nyei sienx Ziouv nyei mienh. Mbuo ganh yaac hnamv taux mbuo ganh nyei nza'hmien buonc, mangc gaax ih hnoi laaix mbuo duqv mingh taux ceix en nyei weic fai mv gaengh. Weic daaih gorngv Ziouv Yesu Giduc ninh njiec naaiv baamh gen daaih, ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax, ninh zuoqc mbuo mouz dauh baamh mienh nzuonx, ninh oix mbuo dauh dauh duqv mingh taux dongh wuov Tin-Hungh nyei ceix en nyei weic. Mv baac baamh mienh mv oix mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic. Maaih deix oix lorz jauv pienx fai wingc jauv mingh go, se mbuo buatc hnangv nor. Ndaam mengh gorngv sienx Ziouv mv baac mbuo nzuih gorngv sienx Ziouv mv baac corc maengc corc leih go Tin-Hungh nyei, mv bungx laangc, mv bungx laangc, mv bungx laangc nyei sienx. Mbuo buatc taux sienx nyei jauv ih jangx hnoi mbuo buatc taux norm dauh gorngv mv bungx laangc nyei jauv lorqc, mbuo buatc hnangv maaih ziex nyungc, maaih deix corc sienx Ziouv mienh maaih deix hnyouv corc mbungh mbienv, maaih hnyouv corc aengx maaih lungh hluotv. Maaih deix sienx Tin-Hungh, maaih deix weic yiem jienv seix zaangc maaih deix maaih baengc fai daux gaux nzunc baav mv longx, maaih deix corc aengx haih mingh mborqv lorz mienh jouh cim mbouv guaax mangc maengc ziex nyungc. Maaih deix lorz mienh zoux faatv ziex nyungc, mbuo buatc taux gorngv nyungc jauv nor mbuo buatc taux gorngv weic zuqc mienh mv bungx laangc gorngv mbuo za'gengh maaih dauh dongh wuov hlo jiex nyei domh sai mienh haih dorh mbuo mingh duqv, mingh taux dongh Tin-Hungh ceix en nyei weic. Mbuo hnangv naaic mbuo mv bungx laangc. Yiem baamh gen corc aengx maaih hnyouv mbungh mbienv, corc aengx gamh nziex naaiv aengx gamh nziex wuov. Mv baac zien-zien Tin-Hungh mv gamh nziex. Mbuo buatc taux norm dorngx naaiv. Liuz aengx jiex daaih bun mbuo mangc aengx borqv jienv mingh taux yietc kang mbuo buatc taux Ging-Sou nuqv mbuox mbuo mengh, mbuo buatc taux Baulo gorngv fai njaaux weic bun taux yietc dauh mienh lunx mienh, Ti^mo^tai, yiem da'yietv Ti^mo^tai, yiem da'nyeic zaang, yiem da'hmz yiemc Ging-Sou gorngv, ninh gorngv, weic zuqc maaih nduqc dauh Tin-Hungh hnangv, yaac maaih nduqc dauh yiem Tin-Hungh caux mienh mbu'ndongx zoux mbu'ndongx mienh, se Giduc Yesu, dongh benx baamh mienh wuov dauh. Hnangv naaic mbuo buatc taux gorngv cuotv liuz Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc, Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu Giduc njiec baamh gen daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv yaac yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv cuotv liuz Ziouv Yesu Giduc naaic mv maaih ganh dauh mi'aqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo gengh bungx duqv laangc sienx, mbuo mv horpc zuqc aengx hnyouv mbungh mbienv fai aengx lungh hluotv. Hnangv naaic, mbuo buatc taux Baulo aengx gorngv yiem Fi^lipv^poi yiem da'feix zaang, yiem da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc gorngv, ninh gorngv, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc sic daux gaux jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Liuz Tin-Hungh nyei baengh orn, dongh baamh mienh zungv hnamv maiv zaaic nyei baengh orn ziouc beu jienv meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, weic zuqc meih mbuo caux Giduc Yesu juangc maengc ziangh. Hnangv naaic mbuo buatc taux kang Ging-Sou gorngv gauh mengh jiex bun mbuo mi'aqv. Mbuo mv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Ih hnoi mbuo maaih mbuo nyei domh sai mienh, se Ziouv Yesu Giduc, daaih zoux mbuo nyei domh sai mienh yiem mbuo baamh mienh mbu'ndongx weic dorh mbuo, weic tengx mbuo. Mbuo mv zuqc aengx zoux hnyouv mbungh mbienv. Ih hnoi mbuo yiem seix zaangc mbuo, mbuo oix zuqc maaih haaix nyungc sic mbuo daux gaux jouh Ziouv. Ih hnoi mbuo duqv longx kuh nyanc kuh hopv, mbuo oix zuqc laengz zingh Ziouv. Liuz dongh mbuo se gorngv mbuo maaih qiemx zuqc haaix nyungc mbuo daux gaux tov, mbuo mv zuqc aengx gorngv mingh lorz zoux hnyouv mbungh mbienv, aengx lorz ganh nyungc daaih zorpc jienv sienx, zorpc jienv zaangc ziex nyungc. Mbuo buatc taux gorngv za'gengh maiv horpc. Ih jaax hnoi mbuo Tin-Hungh nyei mienh, mbuo buatc taux gorngv maaih deix mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, maaih deix mbuo corc aengx daanh mbuo nyei. Aengx daanh mbuo weic nyungc, maaih deix mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh aengx maiv heuc ninh mbuo mbouv guaax, aengx maiv heuc ninh mbuo jouh cim, aengx maiv heuc ninh mbuo mangc maengc. Hnangv naaic ninh mbuo daux gaux daaih gorngv mbuo sienx Tin-Hungh naaic, Tin-Hungh se dongh maaih lingc maaih qaqv dauh tengx duqv mbuo dauh, mv baac mbuo corc aengx mingh lorz mienv. Naaiv mbuo gorngv taux mbuo Tin-Hungh mienh maaih deix za'gengh maaih nyungc zeiv yietc deix daaih weic bun taux mienh muoz mv gaengh hiuv Tin-Hungh nyei mienh. Ih muonz caux mbuo yietc zungv mbuo jiu-baang doic mienh muoz mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou jiex daaih dongh deix buo ginc. Oix daaux nqaang setv mueiz yaac maaih camv kang Ging-Sou nyei, caux jienv mbuo juangc jienv hoqc dongh wuov ih muonz naaiv. Mbuo hiuv duqv gorngv ih muonz fai ih ndorm, mbuo yiem mbuo Iu-Mienh dienx taaih mbuo juangc jienv mbuo hoqc Ging-Sou fai weic jangx taux Ziouv Yesu Giduc faaux lungh, se bun mbuo maaih qangx juangc jienv hoqc hiuv Ziouv Yesu Giduc se Tin-Hungh nyei cing-nzengc dunh yunh nyei ndoqc Dorn, zoux mbuo nyei domh sai mienh, faaux lungh mingh zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx bung. Naaiv se mbuo bun mbuo hnamv taux mbuo yietc zungv dongh mbuo mienh muoz bun mbuo mangc gaax, samx mangc gaax, mbuo zaah mangc gaax ih hnoi mbuo nyei maengc, mbuo za'gengh duqv goiv yienc nyei fai? Se gorngv mbuo nyei maengc mv gaengh za'gengh duqv goiv yienc, mbuo zuqc gaanv gaanv nyei goiv hnyouv nzuonx daaih weic zipv mbuo nyei Njoux Ziouv. Ninh jiex daaih maaih fih hnangv nyei mbuo mangc taux yiem Yo^han 14 zaang, yiem da'yietv yiemc, da'faam yiemc, dongh mv deix buo yiemc Ging-Sou, se Ziouv Yesu orn hnyouv mbuo, orn hnyouv mbuo yiem dongh mv deix buo yiemc Ging-Sou naaiv. Hnangv naaic mbuo buatc taux da'yietv yiemc ninh gorngv taux Yesu aengx gorngv, maiv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh, oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh yaac sienx kaux yie. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv ih hnoi Ziouv njiec naaiv baamh gen daaih, Ziouv cuotv seix daaih weic mbuo maanc mienh. Ziouv daic biopv jienv buo hnoi Ziouv nangh daaih yiem naaiv baamh gen 40 hnoi 40 muonz, Ziouv mingh ndaangc liuc leiz ziangh dorngx, mingh liuc leiz ziangh dorngx mbuo, heuc mbuo mv dungx hnyouv huaang hnyouv nzauh. Ih zanc mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv nzuonx tin-dorngh se bun mbuo maaih leic, liuz bun mbuo gauh maaih lamh hnamv, bun mbuo gauh maaih lamh hnamv. Liuz da'nyeic yiemc ninh gorngv taux yie nyei Die nyei biauv maaih dorngx camv nyei. Se gorngv maiv maaih, yie zungv mbuox meih mbuo mi'aqv. Yie yaac mingh liuc leiz dorngx bun meih mbuo yiem. Mbuo buatc taux yiem mv kang Ging-Sou, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu ninh jaa-ndaangc orn hnyouv mbuo, jaa-ndaangc gorngv ndaangc. Mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh se maaih dorngx jangv nyei. Se gorngv mv maaih nor, ninh zungv mbuox mbuo mi'aqv. Hnangv naaic mbuo mv zuqc hnyouv huaang hnyouv nzauh. Ih jaax hnoi nyei mienh maaih deix corc sienx Ziouv, gorngv, Ih jaax hnoi lungh ndiev mienh sienx Ziouv camv ndongc naaiv, tin-dorngh hnangv nor yiem duqv njiec saah? Mbuo hiuv duqv gorngv tin-dorngh hnangv nor yiem duqv njiec saah? Tin-dorngh haaix ndau maaih dorngx yiem saah? Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv dongh nyungc naaic mbuo hiuv duqv gorngv hnyouv za'gengh hnamv duqv hepc haic oc. Mbuo hnamv taux gorngv baamh gen corc mienh corc yiem duqv njiec nyei, mv baac mbuo hiuv duqv gorngv baamh gen hnangv nor haih mingh beiv taux tin-dorngh, tin-dorngh hnangv nor haih beiv taux baamh gen. Hnangv naaic mbuo oix zuqc hnamv taux naaic. Liuz jiex daaih mbuo aengx buatc taux yiem da'faam yiemc Yesu gorngv, Yie mingh liuc leiz ziangx dorngx bun meih mbuo, meih mbuo yiem. Yie aengx daaih dorh meih mbuo mingh caux yie yiem wuov. Yie yiem haaix, meih mbuo ziouc caux yie yiem wuov. Norm dorngx naaic mbuo gorngv taux mbuo a'hneiv jiex se dongh naaiv aqv. Hnangv naaic ih hnoi mbuo nyei maengc ziangh jienv yiem baamh gen, mbuo yiem jienv naaiv lungh ndiev, mbuo zuov jienv Ziouv Yesu Giduc daaih wuov norm hnoi, se gorngv mbuo maaih maengc ziangh jienv yiem baamh gen, mbuo yaac hnamv gorngv zaih deix nziouv deix mbuo duqv caux Ziouv yiem orn-lorqc nyei dorngx. Se gorngv mbuo nyei maengc mbuo siouc nyuonh mv maaih yiem baamh gen, mbuo duqv guei seix naaiv baamh gen, mv baac mbuo nyei lingh wuonh Ziouv aengx bun mbuo duqv mingh caux Ziouv yiem yietc liuz nyei orn-lorqc nyei dorngx. Hnangv naaic, hnangv Baulo gorngv nor, ziangh se ziangh weic Ziouv. Mbuo oix zuqc hiuv duqv gorngv nor, ziangh se ziangh weic Ziouv, daic weic Ziouv, gengh orn-lorqc haic. Naaic mbuo laengz zingh Tin-Hungh, mbuo juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se nzengc yie mbuo naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mbuo mienh muoz. Yie sienx gorngv maaih nyungc baav haih orn duqv mbuo mienh muoz nyei, yaac haiz Ging-Sou gengh orn duqv nyei hnyouv camv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv oc. Laengz zingh Tin-Hungh se zien haic oc. Mienh muoz-doic aac, mbuo haiz zien nyei fai oc, gorngv mbuo maaih Ziouv Yesu zoux mbuo nyei domh sai mienh, naaiv za'gengh longc jienv haic. Se gorngv mbuo mv maaih Yesu nor, gengh maiv lamh hnamv oc. Weic naaiv baamh gen maiv gunv mbuo benx haaix nyungc mienh, doqc sou ndongc haaix hnangv, maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv, liuz mbuo zornc duqv haaix nyungc, maaih ndongc haaix mengh dauh hlo, mv baac taux Tin-Hungh nyei nza'hmien nor, mv maaih haaix nyungc haih gorngv duqv oc. Ih muonz mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic Zanc Fin-Saeng mbenc daaih nyei Ging-Sou bun mbuo hiuv gorngv Yesu se zoux mbuo nyei domh sai mienh, dongh hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx. Hnamv daaih mbuo mau nyei dorngx, Ziouv Yesu haih tengx duqv. Ninh haih dorh mbuo mingh taux ndau wuov ceix en nyei weic. Yie hnamv daaih ceix en nyei weic se mbuo mouz laanh mienh yiem naaic mbuo duqv korv-lienh, duqv Ziouv guangc mbuo nyei zuiz. Naaic se ceix en oc. Mbuo cingx daaih duqv Tin-Hungh nyei domh en. Naaiv laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc mv maaih Tin-Hungh nor mbuo za'gengh hnamv daaih mv maaih za'eix aqv. Naaic Tin-Hungh yaac Yesu nangh daaih aengx faaux tin-dorngh liuz mbenc ziangx dorngx oc. Mienh muoz-doic, tin-dorngh maaih dorngx camv nyei oc. Mv zuqc nzauh oc. Zuqc nzauh Tin-Hungh mbenc ziangx dorngx. Tin-dorngh Tin-Hungh mbenc ziangx mbuox mbuo oc. Liuz naaic mbuo yietc zungv maaih hnoi Yesu aengx nzuonx daaih zipv mbuo. Hnangv naaic mienh muoz gunv mbenc ziangx oc, gunv mbenc ziangx hnyouv. Ndau wuov zuov Yesu nzuonx daaih, naaiv se longx haic oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Fin-saeng aac, mbuo ndau wuov maaih muangx liuz Ging-Sou nyei waac, maaih haaix nyungc dongh tengx duqv mbuo oc. Maaih haaix nyungc nor, fin-saeng mbuo aengx tipv deix fai oc, aengx laengz zingh Tin-Hungh fai aengx gorngv deix oc. Ndau wuov tov yaac fuqv fin-saeng oc. O laengz zingh Tin-Hungh, fin-saeng duqv porv mengh douc Ging-Sou bun mbuo duqv bieqc hnyouv, tengx haic, tengx duqv mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei za'eix oc, longx haic. Gorngv Tin-Hungh ndau wuov bun mbuo maaih Yesu benx mbuo nyei domh sai mienh. Sai mienh se benx mbu'ndongx mienh bun yiem mbuo caux Tin-Hungh oc. Ndau wuov zinh ndaangc loz-ngaengc kuv nor, mbuo oix jouh Tin-Hungh, oix mingh lorz Tin-Hungh nor, oix zuqc jiex sai mienh. Liuz aeqv, Tin-Hungh bun naaic baamh mienh nyei sai mienh bun mbuo zoux jienv norm leiz ndaangc. Zoux jienv norm leiz ndaangc. Liuz aeqv, mv za'gengh taux zien nyei sai mienh daaih nor, dorh mbuo baamh mienh naaiv benx ndau wuov nyungc zeiv, zoux jienv sai mienh ndaangc. Liuz aeqv, mv haih jiex aengx oc. Nor wuov, yie buatc Jiem En fin-saeng ninh bungx qiex mbui haic fai, buatc qiex bungx fai faix deix oc, ninh daaih nqaang nzuonx. Jiex aengx. Ndau wuov, za'naaic bun mbuo baamh mienh zoux jienv sai mienh benx ndau wuov zoux norm nyungc zeiv jienv ndaangc nyei, zuov jienv taux zien nyei sai mienh, yie guaax tin-dorngh njiec daaih se dongh Yesu, Tin-Hungh ganh nyei Dorn nor. Ndau wuov ninh duqv daaih taux liuz aeqv, zinh ndaangc aeqv, ndau wuov sai mienh se oix tov Tin-Hungh korv-lienh nor, yietc hnyangx bieqc nzunc ndau wuov cing-nzengc jiex wuov qongx, dorh ba'gi nyei nziaamv mingh fuqv wuov ziepc diuh lingc nyei faang gu'nguaaic. Liuz aeqv, yiem naaic tov Tin-Hungh korv-lienh baeqc fingx, tov Tin-Hungh guangc baeqc fingx nyei zuiz. Liuz yiem naaic tov jouh Tin-Hungh ceix fuqv njiec bun baeqc fingx. Sai mienh zoux norm gong hnangv, liuz aeqv, yietc hnyangx duqv bieqc nzunc hnangv. Liuz ndau wuov, mv baac zoux jienv daaih taux za'gengh taux zien nyei ziangh hoc, Tin-Hungh bun ninh ganh nyei Dorn daaih benx mbu'ndongx mienh dorh mbuo nzuonx lorz Tin-Hungh. Ziouv Yesu benx dauh domh sai mienh ndau wuov, mv zeiz dorh saeng-kuv nyei nziaamv mingh fuqv aqv, dorh ninh ganh nyei nziaamv aqv, yaac mv zeiz mingh bieqc taux wuov baamh mienh zoux daaih nyei singx dinc wuov, cing-nzengc jiex wuov qongx hnangv, zungv bieqc taux gu'nguaaic tin-dorngh Tin-Hungh nza'hmien. Dongh wuov zinh ndaangc aqv, singx dinc naaiv benx norm nyungc zeiv bun baamh mienh longc jienv ndaangc. Yesu za'gengh mingh taux Tin-Hungh nyei weic mi'aqv, Tin-Hungh tin-dorngh Diex zueiz nyei weic aqv, zorqv ninh ganh nyei nziaamv aqv, mv zeiz zorqv ndau wuov saeng-kuv nyei nziaamv mingh fuqv aqv. Liuz aqv, Yesu zoux ziangx norm gong naaic benx wuov koi ziangx jauv bun mbuo mingh buangh Tin-Hungh aqv. Zungv lungh ndiev mienh mbuo baeng zaangc mingh buangh Tin-Hungh jiex Yesu norm mengh, jiex Yesu norm qaqv, mv zuqc longc wuov mbuo baamh mienh nyei sai mienh aqv nyungc. Weic zuqc mbuo maaih Yesu benx mbuo nyei domh sai mienh mi'aqv. Mbuo aengx mv zuqc gorngv, ov, oix zuqc mingh jiex ndau wuov, hnangv Catholic gorngv oix zuqc jiex ninh mbuo lorngx porv, jiex ninh mbuo nyei ndau wuov fin-saeng cingx daaih mingh lorz Tin-Hungh. Naaiv mbuo ganh naaiv mbuo yaac mv gorngv mbuox mbuo jiu-baang mienh gorngv meih oix zuqc daaih lorz yie liuz dorh meih mingh caux Tin-Hungh oc. Mbuo mv zuqc hnangv nor. Mbuo baeng zaangc mbuox mbuo jiu-baang mienh gorngv meih haih mingh lorz Tin-Hungh aqv, weic zuqc mbuo maaih Yesu benx domh sai mienh mi'aqv. Mbuo benx fin-saeng porv mengh Ging-Sou bun ninh mbuo, orn hnyouv ninh mbuo, mbuox ninh mbuo gorngv meih mbuo maaih lingc maaih leiz hnangv fin-saeng nor oc. Fin-saeng haih jouh Tin-Hungh duqv, meih mbuo yaac jouh Tin-Hungh duqv. Meih mbuo yaac benx sai mienh weic zuqc meih mbuo yaac benx yietc dauh ndau wuov Tin-Hungh nyei naamh nyouz fih hnangv nyei. Mbuo kaux Yesu mbuo mingh duqv taux Tin-Hungh mi'aqv. Mbuo baamh mienh mv zuqc benx sai mienh aqv nyungc. Mbuo benx Tin-Hungh nyei zingh nyeic, bun Tin-Hungh bun mbuo nyei zingh nyeic. Mbuo benx ndau wuov porv mengh Ging-Sou bun mienh bieqc hnyouv ninh mbuo ganh nyei lingc, ninh mbuo ganh nyei leiz, bun ninh mbuo haih baeng zaangc mingh lorz Tin-Hungh. Naaiv se benx mbuo nyei gong oc. Mbuo weic zuqc mbuo maaih Yesu benx dauh sai mienh, ndau wuov koi jauv bun mbuo mi'aqv. Dongh Yesu daic wuov, wuov kuaaiv ziepc biqv nqenx cing-nzengc wuov qongx caux cing-njiec nzengc jiex wuov qongx wuov, zungv mbaaix guaaic tong njiec taux ga'ndiev mingh bun cing taux gorngv yietc zungv sienx Yesu mienh baeng zaqc mingh buangh Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh, Tin-Hungh zueiz nyei ceix en weic wuov. Liuz cingx daaih gorngv mbuox mbuo yiem wuov nqa'haav laai wuov yiemc oc, 19 yiemc gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc bungx laangc nyei mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic ni. Mbuo mv zuqc mingh lorz fin-saeng cingx daaih mingh taux Tin-Hungh ceix en nyei weic aqv. Mbuo ganh bungx laangc nyei mingh lorz Tin-Hungh, mingh taux ceix en nyei weic aqv. Hnangv naaic mbuo ih jaax hnoi mbuo buatc deix mbuo mienh oix liepc mbuo ganh daaih benx mbu'ndongx mienh caux Tin-Hungh. Biopv se oix zuqc maaih domh fin-saeng oc, oix zuqc duqv jienv domh lui oc, cingx daaih biopv duqv sueih mbueiz naaic. Dauh duqv mienh mingh taux tin-dorngh fai naaic, mbuo baamh mienh liepc daaih nyei jauv. Tin-Hungh naaic ninh heuc mbuo baeng zaqc bungx laangc nyei kaux Yesu. Yesu dorh mbuo mingh taux ceix en nyei weic. Mbuo yietc zungv mingh lorz Tin-Hungh, jouh Tin-Hungh duqv. Fin-saeng mv caux mbuo yiem, mbuo ganh lorz Tin-Hungh duqv nyei. Mv zeiz nor, fin-saeng mingh ganh norm dorngx mingh nzunc hnoi, mbuo mv gaamv lorz Tin-Hungh ni, zeiz aqv. Haih zuqc mingh kaux Tin-Hungh, fin-saeng ndaangc ninh mingh duqv taux Tin-Hungh naaic, naaic benx longx ngaengc buv nyei leiz, siang ngaengc buv naaic mbuo dauh dauh baeng zaqc mingh taux Tin-Hungh duqv. Fin-saeng se duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic daaih dorh mbuo, porv mengh Ging-Sou bun mbuo haih hiuv duqv mbuo nyei lingc, mbuo nyei leiz, haih duqv bun mbuo bungx laangc nyei mingh lorz Tin-Hungh duqv nyei. Mbuo mv yiem mbuo daic mingh, mbuo nyei jiu-baang mienh haih duqv kaux Tin-Hungh nyei, mv zuqc jiex mbuo. Gunv baeng zaqc mingh lorz Tin-Hungh duqv, mingh kaux Tin-Hungh, mingh taux ceix en nyei weic, mingh jouh Tin-Hungh dongh wuov mbuo qiemx zuqc nyei jauv naaic, Tin-Hungh haih ceix fuqv, baeng zaqc ceix fuqv bun mbuo nyei. Mv gunv meih benx m'sieqv dorn, meih yaac baeng zaqc mingh lorz Tin-Hungh duqv. Mv gunv meih benx fu'jueiv, meih yaac baeng zaqc mingh lorz Tin-Hungh duqv nyei. Mv gunv meih benx haaix dauh yiem haaix, mv maaih fin-saeng, meih baeng zaqc mingh lorz Tin-Hungh duqv. Meih jiex ndeic-liuh, jiex ndeic-zorng, meih maaih dorngx qiemx zuqc Tin-Hungh ceix en bun meih, meih gunv baeng zaqc lorz Tin-Hungh duqv, weic zuqc meih yaac benx Tin-Hungh naamh nyouz, weic zuqc Yesu duqv koi ziangx jauv bun meih mi'aqv. Yesu nyei nziaamv duqv koi ziangx jauv bun meih mi'aqv. Hnangv naaic mbuo duqv nduov jiu-baang mienh bungx laangc nyei sienx wuonv, yaac sienx fim hlo jienv faaux, yaac mv zuqc gorngv, O, fin-saeng mv caux yie yiem, yie mv haih sienx Tin-Hungh loh. O, fin-saeng mv caux yie yiem, daic yaac gamh nziex gorx, mv maaih leiz biopv se loh, hnangv nor mv zeiz nyei. Tov Tin-Hungh tengx jienv bun mbuo hiuv duqv norm dorngx, hiuv duqv Hipv^lu Sou 14 zaang, 4 zaang 16 yiemc nyei lingc nyei leiz naaic, bun mbuo haih longc norm leiz duqv nzengc nyei, weic zuqc Yesu benx domh sai mienh, dongh wuov bieqc hnyouv mbuo, hiuv duqv mbuo mau nyei dorngx, yaac haih tengx duqv mbuo, dorh mbuo mingh taux Tin-Hungh nza'hmien, bun mbuo duqv jouh Tin-Hungh nyei domh qaqv. Se oix bun mbuo bieqc hnyouv taux norm dorngx naaiv. Laengz zingh haic, laengz zingh fin-saeng oc, duqv gorngv deix taux naaic. Kaeqv fuqv fin-saeng ni oc, maaih deix hnyouv nyei fai? Laengz zingh fin-saeng oc, laengz zingh fin-saeng. Yie laengz zingh fin-saeng caux fin-saeng lorqc, gorngv duqv muonc gaux aqv. Yie naaiv, yie cingx daaih haiz ndau wuov fin-saeng gorngv maaih dauh mienh gorngv, O, mienh mienh sienx deix naaiv camv, tin-dorngh haaix maaih norm dorngx yiem laeh, yaac buangv nzengc fai hnangv. Camv haic, maiv maaih dorngx yiem. Joux waac nor muangx liuz haaix zanc gorngv ninh mv baac maaih sienx fim se mienh mingh tin-dorngh camv nyei. Za'gengh ndutc ndutc nyei wuov bieqc tin-dorngh, za'gengh haih longx hiuv haic. Se gorngv za'gengh ei jienv naaic nor se ei jienv meih gorngv nyei naaic nor, hiuv duqv ndau wuov mienh mingh tin-dorngh camv nyei nor, haih longx hiuv haic. Mv baac yiem Ging-Sou nor yie buatc wuov Ging-Sou gorngv nor, mingh tin-dorngh za'gengh zoqc deix, mingh dieh-bung za'gengh camv deix. Hnangv nza'heix tin-dorngh buangv nor, nziex mv nza'heix ndiev ga'ndiev ndau ga'ndiev deix dorngx buangv fai. Se gorngv tin-dorngh za'gengh haih buangv nor, longx hiuv haic lorqc. Weic zuqc yie gong se daaih weic ndau wuov hnangv gorngv lorz mienh, fai heuc mienh mbuox mienh daaih faaux tin-dorngh. Weic zuqc Yesu gorngv, Yie mingh mbenc nyei dorngx se camv haic, se mv haih buangv, gunv benx mingh duqv nyei. Se gorngv ih jaax lungh ndiev nor, mbuo buatc mienh sienx Yesu yiem naaiv norm baamh gen nor se mbuo hnangv gorngv wuov funx gorngv benx da'yietv, hnangv gorngv camv, camv guanh camv nor, sienx Ziouv, mv sienx Ziouv fai sienx diex nyungc nyei camv nor, mbuo buatc se sienx Yesu camv jiex. Se laengz zingh Tin-Hungh nor se mbuo buatc gorngv taux Ziouv nyei jauv hnangv ih muonz Ging-Sou gorngv nor se, Ziouv Yesu se benx yietc dauh dongh wuov Tin-Hungh paaiv njiec daaih dorh mbuo nzuonx caux Ziouv yiem wuov tin-dorngh. mbuo mienh se Ziouv ceix daaih, mv oix bun hnangv gorngv mienv fai diuh nyungc nduov mbuo ndortv deic nyuoqc. Naaiv se Tin-Hungh, mv zeiz Tin-Hungh nyei za'eix. Tin-Hungh se bun mbuo faaux tin-dorngh. Tin-dorngh corc maaih dorngx jangv, maaih dorngx yiem camv nyei oc. Gunv nzauh gorngv nza'heix tin-dorngh haih buangv maiv lorngh dorngx yiem nor, Ging-Sou hnangv naaiv nor gorngv oc. Se laengz zingh fin-saeng gorngv joux waac ninh hnamv dangh, gorngv joux waac se ninh hnamv dangh, za'gengh haih buangv, haih buangv, haih buangv, haih buangv. Ndau wuov Ging-Sou gorngv njiec deic nyuoqc zungv gauh camv jiex faaux tin-dorngh zungv gauh zoqc nzengc oc. Daaih fin-saeng dauh ndiev maaih fin-saeng aqv. Hnangv naaiv nor laengz zingh oc, laengz zingh oc, Kaeqv fin-saeng oc. Ndau wuov zien-zien nor, tin-dorngh mv buangv oc. Yesu ganh gorngv, ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx oc. Yo^han Sou jiex mbuo duqv doqc fin-saeng gorngv wuov oc, 14 yiemc wuov, 14 zaang wuov oc. Ninh mingh liuc leiz ziangx dorngx bun mbuo yiem oc. Hnangv naaic nor hnamv daaih, mv zeiz gorngv hnamv lorqc, gunv sienx maah, mv buangv oc. Se gorngv buangv nor Tin-Hungh yaac mv heuc mbuo faaux tin-dorngh aqv oc. Tin-Hungh maaih dorngx bun mbuo yiem nyei oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo yaac za'gengh longx haic, mienh muoz-doic aac, ndau wuov Ziouv Yesu se benx dongh mbuo maaih lamh hnamv. Mv hiuv duqv haaix dauh buangh zuqc konx hnyouv, buangh zuqc nzauh, yiem ih zanc hnamv daaih Tin-Hungh hiuv duqv nyei oc. Liuz nor mbuo gunv bungx hnyouv Tin-Hungh, yaac gunv zorqv Tin-Hungh nyei waac daaih hietv jienv mbuo nyei hnyouv, dorh daaih corngh, dorh daaih hnamv oc. Liuz nor hnamv daaih Ging-Sou nyei waac ninh maaih hatc maaz. Naaiv se yie yaac sienx nyei hnangv naaic. Liuz nor mbuo ganh yaac duqv seix jiex nor mbuo hiuv gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh gunv ndau wuov siou jienv yiem mbuo nyei hnyouv oc. Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo oc, maaih qaqv. Hnangv naaic nor ih muonz mbuo hnamv daaih ziangh hoc yaac jiex jienv mingh nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, se benx naaiv caamx mbuo hnamv taux Yesu nangh daaih nyei ziangh hoc, Yesu faaux tin-dorngh liuz aengx bun mbuo yiem naaiv baamh gen zoux Tin-Hungh nyei gong oc. Zoux Tin-Hungh nyei gong, zunh Ziouv nyei kuv fienx. Naaiv se mbuo nyei gong, mv gunv zeiz zoux fin-saeng hnangv, Kaeqv fin-saeng, ndau wuov yaac fin-saeng gorngv, mbuo maaih Yesu zoux domh sai mienh, mbuo kaux bangc Yesu. Liuz nor mbuo nyei gong se mbuo hnangv haaix nor zoux Ziouv nyei gong yiem mbuo nyei nza'hmien buonc ziux njang. Liuz nor hnangv Ziouv Yesu mbenc ziangx Yesu aengx daaih. Hnangv naaic nor oix lomh nzoih laanh orn laanh nyei hnyouv yaac juangc jienv sienx fim, juangc jienv Tin-Hungh nyei gong oc. Maiv gunv mbuo yiem haaix norm deic-bung, yiem zuqc haaix bung ndau, mbuo sienx gorngv yiem mbuo Iu-Mienh mbu'ndongx caux maaih mv sienx nyei camv nyei oc. Hnangv naaic nor benx mbuo nyei gong dongh lomh nzoih juangc jienv zoux Ziouv nyei gong. Ih zanc mbuo oix longc diqv dien ziangh hoc doqc deix ndau wuov, saeng aac wuov mbuo doqc deix taux mienh muoz fiev fienx daaih yiem naaiv. Totv Sakc oc, Saeqv Deix, laengz zingh Tin-Hungh dongh maaih Yesu zoux mbuo mbu'ndongx mienh oc. Hnangv naaic. Totv Sakc se benx ndau wuov dorh liuz lakv nyei jangc dorn oc. Dorh liuz lakv nyei jangc dorn aqv. Mv daan Zeux Wuonh Uv mv lorqc. Zeux Wuonh Uv oc. Laengz zingh aengx duqv buangh fin-saeng mbuo yietc zungv yiem naaiv. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo yietc zungv dauh dauh yaac tov Ziouv ceix baengh orn bun fin-saeng mbuo maaih qaqv fu-sux Ziouv oc. Laengz zingh oc, laengz zingh fin-saeng. Naaiv Janx-Zei waac heuc hnyouv. Nyeic, nyeic oc. Henv nyeic. Henv nyeic. Tov fin-saeng daux gaux weic deix yie nyei maa benx norm ndau wuov baengc daaih lauh aqv. Borqc nyei. Ga'sie mbuoqc baengc beiv. Mbuoqc baengc mun, mbuoqc baengc mun. Baengc mun oc. Hnangv naaiv nor, daaih mbuo naaiv Cau caux Juov dorc, juov dorc wuov, juov mengh dorc wuov, wuov gauv jiem wuov. Laengz zingh aengx duqv buangh fin-saeng mbuo ih ndorm, yaac duqv haiz Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ceix fuqv bun fin-saeng mbuo oc. Laengz zingh juov dorc. Dauh naaiv Canh Zeiv mienh muoz oc, Canh Zeiv mienh muoz, Mbaanh Waanc naaiv, Canh Zeiv mienh muoz. Yie fuqv fin-saeng doqc maah. Gorngv laengz zingh Tin-Hungh duqv buangh biei dauh fin-saeng oc. Tov fin-saeng mbuo daux gaux weic yie mbuo nyei jiu-baang jiex mingh oix leiz-baaix biauv, jiex mingh oix leiz-baaix biauv nor, ceix leiz-baaix biauv, ceix leiz-baaix biauv, oix jiex leiz-baaix biauv. Tov yiem dienx taaih fin-saeng mbuo daux gaux, daux gaux weic yie mbuo oc. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun fin-saeng mbuo dauh dauh oc. Laengz zingh oc. Mv dauh muoc, mv dauh muoc naaiv heuc Kaeqv lorqc, Bungx Kaeqv mv bei ninh. Naaiv daaih ninh fiev nzaangc aqc deix fai bun ninh fai naaiv buatc ninh bungx hnyouv qaqv bungx biangh daaih muonz-muonz nyei. Laengz zingh oc. Bun mba'nziu caux biangh aeqv. Daaih ninh gengh bun nziu caux biangh daaih camv nyei, ndui-ndui nyei. Camv nyei. Daaih ninh duqv fiev deix, liuz naaiv ninh fungx biangh daaih bun baac longx nyei oc. Hiuv duqv. Yie fuqv fin-saeng naaiv dorh yienx oc. Dorh yienx, laengz zingh Ziouv Zaangc Diex Tin-Hungh tipv qaqv baengh orn bun fin-saeng mbuo yietc zungv camv-camv nyei oc. Dauh jangx mbuo doqc mi'aqv, se laengz zingh. Ok, hnangv naaiv nor mbuo hnangv dangh mbuo lomh nzoih ndau wuov jangx taux oc, juangc jienv lomh nzoih daux gaux oc, weic ndau wuov yietc zungv mienh muoz dongh fiev fienx daaih bun taux mbuo nor, ndau wuov ndaangc setv mueiz nor mbuo tov gorx-kaeqv fin-saeng ziangx naaiv nor mbuo hnamv daaih maiv hnyouv nor mbuo yaac guon aqv oc. Liuz nor hnangv mbuo setv mueiz mbuo daux gaux laengz zingh Tin-Hungh. Liuz naaiv aengx tov gorx-kaeqv daux gaux guon oc. Hnangv nor se mbuo daux gaux weic m'nyeic oc, m'nyeic ninh gorngv taux ninh maa benx ga'sie mbuoqc baengc oc, ga'sie mbuoqc mun nyei baengc. Fai mbuo mv bung nor mbuo โรคกระเพาะ oc, ga'sie mbuoqc baengc. Aengx caux dauh Baanh Waan oc, ninh benx janx-zeiv mienh muoz se nduov zoux jiu-baang. Ninh nor cingx jang nduov waac maaih dauh Leiz M'Lai oc, ninh fiev daaih jei bun dienx taaih ninh buatc nor ninh fiev daaih. Ninh gorngv heuc tov daux gaux weic deix ninh nyei dorn oc, ninh dorn hnangv daaih benx, haiz gorngv ninh dorn leih ziouv go nor, maaih deix hnyouv caux deix mbe, ninh gorngv ninh dorn leih ziouv go, nor daaih mbuo tengx jienv daux gaux weic. Se laengz zingh oc, laengz zingh camv. Mbuo daux gaux. Yie mbuo nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, dorh zieqc meih Ziouv, yie mbuo meih nyei Ging-Sou waac daaih taux yie mbuo, mbuox yie mbuo Ziouv Yesu se benx yie mbuo nyei Ziouv, dongh benx Tin-Hungh paaiv daaih njiec naaiv norm baamh gen njoux yie mbuo, dorh yie mbuo, koiv jauv bun yie mbuo nzuonx taux tin-dorngh. Yie mbuo dorh ziangx meih Ziouv Tin-Hungh, cuotv liuz meih Ziouv Tin-Hungh, maiv maaih haaix diuh jauv dongh yie mbuo haih ndutv zuiz fai haih maaih siang-zaang maengc haih duqv nzuonx mingh caux meih Ziouv Tin-Hungh yiem meih tin-dorngh wuov, se maaih nduqc diuh jauv se Ziouv Yesu. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, laengz zingh Ziouv Yesu, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh yie mbuo nyei Ging-Sou duqv mbuox yaac orn hnyouv yie mbuo sienx nyei mienh, se yie mbuo maaih mbaeqc, yie mbuo maaih lamh hnamv dorngx, yaac maaih sienx fim se weic meih Ziouv ganh ceix bun yie mbuo. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ndaangc yie mbuo oix dingh njiec, yie mbuo duqv haiz mienh mbuox fungx fienx daaih, mborqv ndaangc daaih bun yie mbuo, tov yie mbuo tengx daux gaux. Se gorngv taux m'nyeic fai ninh jangx taux ninh maa nyei ga'sie mbuoqc baengc mun, yaac tov meih Ziouv tengx bun ninh nyanc hopv nyei jauv haih zorc, mv zuqc benx haaix hoic. Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx. Yaac caux jienv yie mbuo janx-zeiv mienh muoz dauh Mbaanc Waan fin-saeng, ninh heuc yie mbuo tengx daux gaux weic taux ninh mbuo oix gomv jiu-baang. Naaiv gengh haih longx hnyouv haic. Ziouv Tin-Hungh aac, ninh mbuo jiu-baang hlo jienv faaux, maaih mienh sienx camv jienv faaux, yaac zomc zuqc jiu-baang. Yaac tov meih Ziouv tengx jienv dorh jienv, haih duqv zipv meih Ziouv nyei en, zipv meih Ziouv nyei fuqv, tov meih Ziouv ceix en ceix fuqv bun maaih zinh nyaanh gaux gomv jiu-baang oc. Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo dorh ziec meih aengx jangx taux dauh m'lai dorh fai muoc, Ziouv Tin-Hungh aac, ninh jangx maaih hnyouv guaax taux ninh nyei dorn, dongh leih go Ziouv, maiv hnamv Ziouv yietc mv daan mv dauh m'lai hnangv, nyei dorn hnangv. Yie hiuv duqv gorngv mienh lunx mienh nyei jaax lungh ndiev za'gengh maaih camv haic. dongh duqv cuotv laangz cuotv biauv mingh wuov naaic lorz gong zoux, leih meih Ziouv go, Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih Ziouv tengx jienv lengc jeiv nyei yie mbuo fingx mienh nyei mienh lunx mienh maiv dorngc jauv, yie haiz nzuonx daaih lorz meih Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv tengx jienv oc. Yie mbuo hiuv duqv gorngv deix sic ih jaax lungh ndiev za'gengh cuotv camv naaiv norm dorngx. Tov meih Ziouv tengx jienv yie mbuo fingx mienh maiv maaih ndortv sienx fim yaac jaa maaih sienx fim, fai kaux meih Ziouv camv jienv faaux yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo nyei ih muonz yie mbuo oix dingh njiec, tov meih Ziouv caux yie mbuo dongh yiem, yaac bun yie mbuo hitv kuonx fai mienh muoz yietc zungv hitv kuonx im naaiv yaac tov meih Ziouv caux jienv dongh yiem. Yaac jangx taux ndo wuov, nqa'haav laai jangx taux maaih mienh camv nyei muangx dienx taaih hnangv daaih maaih ziex laanh ndo mbuo fai maaih haaix nyungc ziouc zuqc daux gaux fai ziouc zuqc Ziouv, mv baac ninh mbuo mv duqv, mv baac ziangh hoc mborqv nzaangc daaih, tov meih Ziouv yaac caux ninh mbuo, tengx ninh mbuo, dongh ninh mbuo hnamv cuotv ninh mbuo oix kaux meih Ziouv fai jouh meih Ziouv, tov meih Ziouv hiuv nzengc, Ziouv Tin-Hungh, tov meih Ziouv tengx. Yie jangx taux yie fuqv fin-saeng nyei maa, laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, dongh jiex daaih maaih baengc kouv taux jiex kuonx, nziaamv hlang, ih zanc haih gorngv longx deix, se laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Tov meih Ziouv dorh jienv yaac tengx jienv bun haih longx ndutv henv, Ziouv Tin-Hungh aac. Yie mbuo dorh ziepc Ziouv Tin-Hungh, tov Ziouv Tin-Hungh tengx dorh jienv. Yaac ih muonz yie mbuo duqv hitv kuonx aqv, njiec yie mbuo naaiv, yie mbuo dengv Ziouv Yesu nyei mbuox daux gaux weic nyungc-nyungc, dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Aamen. Bun dingh njiec deix nor leiz-baaix. Laengz zingh Tin-Hungh yaac taux setv mueiz nor hnamv yangh haiv leih mv baac se yaac za'gengh laengz zingh hnamv daaih ih muonz ndongc haaix yaac maaih deix Tin-Hungh nyei waac orn mbuo nyei hnyouv orqc. Liuz nor mbuo laengz zingh yietc zungv mienh muoz oc, dongh bieqc daaih caux jienv muangx, bieqc daaih caux jienv ceix laanh nyei sienx fim yiem naaiv, wuov dienx taaih naaiv, naaiv qongx orqc. Hnamv daaih deix nzunc mbuo deix norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Naaiv laengz zingh yietc zungv fin-saeng orqc, dongh benx Ging-Sou daaih tengx mbuo orn mbuo nyei hnyouv. Hnangv naaic nor mbuo tov Tin-Hungh caux dongh yiem yaac baengh orn jiex muonz oc. Deix norm leiz-baaix hmz mbuo aengx buangh jiex orqc. Hnangv naaic fin-saeng aac, mbuo bye bye mienh muoz oc. Aeqv, deix hnoi mbuo hnangv naaic yietc zungv bye bye. Baengh orn jiex muonz.